Dünnedä var çok dil, ama bana en paalı ana dilimiz. Gagauzça lafetmää beni üüretti taa däduylan babu. Geçti çok yıl, onnar artık iştän geçindilär, ama onnarın dili benim canımda, üreemdä, kalbimdä büün dä yaşêêr. Bän dä isteerim kendi unukalarıma gagauzça lafetmää üüredeyim. Onnar da bilsinnär bizim türküleri, masalları, uygun sözleri. Ana dilimizin gelecää uşakların elindä. Onun için biz, büüklär, her gün çalışêrız üüretmää uşakları lafetsinnär hem bilsinnär ana dilini. Biz, büüklär, uşak başçalarında, okullarda, şkolalarda, sokakta, her erdä çalışêrız lafetmää uşaklarlan gagauzça hem bilsinnär, lafetsinnär ana dilimizdä. Sayêrım ki, neredä dä uşak yaşamasın, nereyi dä gitmesin, o herzaman tutacek aklında te o ana dilini, ani o üürendi en küçüktän. Biz dä, büüklär, lääzım bütün ürektän çalışmaa, ki bizim uşaklarımız lafetsinnär gagauzça. Emin ederim, ne kadar yaşayacam, ana dilimizi sevecäm, ilerletmää çalışacam, kullanacam onu her gün uşaklarlan barabar.